Abatai DMCA chalong langkang lumajok rat kaningri. Central scheme pen nangke pale asaya mo kelang cari jia phan bokajan blog along NLMC nangkele. EM khonsing rongpi chiti malan pen hon kirona sai kedeng. Carbing nong live Adap Abirta long pen nili sami juli bepi non arju ekta Abirta ton pen. Kedam tang chiti ni phai ingkora CR ni joy bank pen RV ke jang ke thepi ga jo dipu arong sopi prek jama di malong langkang long pen danglo dipu medical college long ta langi lumdun. Dipu arong sopi arlo penangana dim lang ke pali ahor kasalam pamika ke dada jok lapen lang roy lang jeng arianta hemrid ke chikim kang ton pon pe dada jok abatai tinarwe ke jang ahud langkang lumpen jok dunde. Lason thak si ke damtang chiti ni phaing kore isiar ni setame ajo e bank pen RV ke jang ahud penangana di malong langing lumdun lo. Halapu dong chana long ki kim hama medical college along ta langkang lumduna jok hadak se ka chelanga rara tum det kali doctor nurse atumanta kaniri hangjo. Abatai tin RV ke jang ke the ahut pusatame dipu medical college along langkang lumdun pen ke jok dunde dada bangke chetherak thumimi. Halapu rong mirdana longta manik jane wa bangku inglong along le pasursi hemkang tu ikachi ki mahut ahoya paisong kapar pongpon pe dada jok ahema ber ke do kasang tisopi kwa hemalong longle kanglem lapen thingpierong ke kreb da mahut kopai kimi munira tunke thangthi chitlo bonta ahema sar nung lapen langka pang penangku ini mate syntax ke na hok datlo. News report long sudaringti Karbiang long live. Block development asai hemalong central scheme pen nangke pali asaya moto an lapen IAY PMGSY PMAY pen danglok ason ke claim gedama phuthak ke langchari ponjia phanpura national level monitoring committee hin pen banghinia bangphu bokajan block along nangkele Bangso Delhi kimi mate New Delhi pen nangke toy NLMC hin pen Karbiang long arlo kedo jasamet samilangso block langso mepi block lapen bokajan block along ansi kahumri asai dengponji bangso nang kahumri jasamet pen central sarkar hin pen kidukela arara phan kapanong pontang block development along pen kopu ansi ke claim kedam pachun ponloma bangso phuthaksi langtarli ponpo Rara phan kapanong pon IAY PMGSY PMAY pen danglok ason rara phan central pen nangke pale askima phuthaksi langtarli ponpo bangso hud bokajan video Monjulita Ronghangpi assistant video Mira Rajbongshi assistant video Moniram Togbi assistant engineer Mukul Naiding lapen staff atum chetongron askim tina long pho langji pul hai skim pho langji pula la sila swateng askim avedara di me ke thom vet pote ke thom paklang lo hini vet si do chot pote hini paklang lo ampen pine troxiner ke askim do ko suppose PMYG ahem la hoi do pot la hoi bang ke minimum pho pul hai la swateng pen paklang lo National Level Monitoring Committee lake Delhi pensi kewang haladak pen kangwai tangadim angbong pen Karbiang long abangke block ke thom ansi humri dampo ka humri dam jia block lake samilangso block langso mepi block lapen bokajan block central schemes ke deng ansi ke langchari padupon poputa alang pen than pachini pontu lo national level monitoring committee pulo central team lo central team lo Delhi pensi bang bangon hodak penang toy la bahini vet chalo lanang li block under arong ani dam labji pialo ma kali selected hadi rong pli mane latum district isi long hadi homosti kali lo block ke thom select lo itum Karbiang long bang block ke thom kapuri don ke sami langso ang ke langso mepi pen dadak kajan block dilai pen bijorong pi Karbiang long live
Jengbe et horong pilapen mohori rong piarong arara tumalong khonsing rong pi humri damsi chiti malan lapen kiphir ke thaga chuma phan hon kerona sai kedeng kedam tang chiti ni phai engora ICR ni lakha kep hawar ke hat constituency ka parlo jengbe et horong pi lapen mohori rong piarong along KAAC ok pranana thukelanga sai ka mai khonsing rong pi humri damsi halada kedo kiduk kela arara tumpen kisung ke boya phutha kachathan chimun padoponsi chiti malan pen hon keron padopon lapusona porahut hawar ke hat BJP mondola kongchunbang milarang bora sakti kendra kelangcharia bangphu noren rong pia tupen danglo rong thom arong asara tumta chetong dun renti Maya long khonsing rong pilam ke jai pona tengke piniarni chiti malan lapen hon kerona sai kedeng pon lake bharat adet pialong chotkari sominda rangkang pialong nongnam kache thangdun klong kangtang kring a prime minister Narendra Modi arta ningkan troksi kebra isi angdeng ama hangke thekpen pachetonun si kiduk ke lagarara tuma phan akera ki piasai dengpon pasi pachini pon nilidom dak dhorong pirong pen athak rong pirong chiti malan nangkeron mohori rong pirong chiti malan nangkeron athe bangke ilidom kiching honai bharat alongri lapen ke pirtheng bong kangtang nai prime minister age hai Narendra Modi am hangke theka puthak si dak nilipni rong nangke humri apen rong asor pen chihu chipudlo rong asor kisung ke boyala mandane ne chini ponlo lapen ke Narendra Modi am hangke theka puthak nilitum hawra hat angkang along medical health camp ako bipon thuji lapen ke prime minister Narendra Modi am hangke thek aputhak ta nilitum amonitum afan la ok apran ke mi afan lang mi lahai tamani nilitum dak hawra khan angkang along an susik pachitang pon nilitum bori pon bangso amaya long rongara tumpen kisung ke boy phutha kachathan chimun pona phuthakta KAAC ACM tuliram rong hanga phan than pachini damsi un anpen kapajok ponjia phan bor ipi pon poputa pachini ponsi hawar ke haralong prabjin pen kiduk ke lagara tuma phan ake joy pen se ke langa sai kideng ponjia phanta rong pia hin pen pangdak pon hawar ke hat pen harsing rongpi karbing long live Pholoni lems ningkan esegamai pika padopona hut ke bangji langarni an sose pholoni lems kapaching thurpon thekjia phutha kachathan chimun padopon kedam tang chiti ni phai engkor ICR ni pholoni constituency ka parlo pholoni lems along ningkan esegamai pi padopon pholoni lems samai phu bida rong pika chari pona mayalong Mohendra be lems achunbang jimbuti mong lapen penna anara radom ta chetong don Maya long corona vur aro natang ke dokok pena jok penang an lems klem bang phu bang phiatum ke chetong dun thek thendet lupusi pachini pon la so phi ningkan siang bong pholoni lems atum ke klem ke dam kirim ki bia phai chibi pon si ale mate kaching thorana si ang thek long pon upusi chepaklang pon Ceperai dam lo de kedam tang ing samdin pen itum ningkan pon nang jok asam to pinon ke bang lan ningkan apan je labangso ako cooperative society mate so buhumuki humai mobile committee along non ko anma ki pasak sel ma ki patun ponte an se patun ponunte ula sabar dum IM on de mate dapat expected kine budget tum tayar pondole hai ne anticipated budget ada sini tum nona 2021 22 kan kita ada tum asam para pondole hai Maya long kachathan ponthua tengke ke wangji langarni pholoni lems atum pen kaching thora sai claim ponthu bomji laswang bong kove sok lapen prek jam sai katikia hormu namsi kedam tang pen anso se lem saphan ali ka padu ponjia sai dengpon poputa kaching vai padu pon renti si pholoni lem salong ke claim kedam arona tang lapen anso se ka paching thur ponjia phanta RD dojot pen kachathan chimun padu ponsi sayang deng ing samjin pen pachun ponlo Berarti nak tumeh di tum lah punya gan itu hang pendak tak tahu dulu ke jauh. Di tum ke gan and other part working people expected from the authority of pasar. Mana expect pun lagi kasar hang ni tum kan cuma itu nak kebab dong silong pun ke tum lah. So disposal glass at least langsung ke punai langsung mixing dia ini mungkin tum selama ka dak kita nang nakabajan nagdag project abang ka dokon kita ke planning pun kita masuk dulu. Pholoni pendir chona rongpi karbing long life
Kewangji pre ni phai kre ke thom pen kre pli arni tara langso jutang aklam long ka paman ponji ingdeng ingkore sirkep journal karbi youth festival of harman ke dam tang chiti ni phai ingkore isiarni diphu manja jetkewa f tirika masahem ingpu pontanglo Diphu manja cases zone hin pen patir piponsi ke dam tang chiti ni phai ingkore isiarni tara langso jutang aklam long ka paman ponji ingdeng ingkore sirkep journal karbi youth festival of harman tirika masahem ingpu pontanglo Bangso kangpu ponahut aluhi sarpo manpen KAECEM roton teron kachetong dun along manpeng aluhia manpen KCS tiripia maya maiphu Chandra Singkro kachetong dun along DTC chairman barim Mohan Tiso rak cyclem bang Agustin Kram sapen danglok ke ongdung DMB commissioner atum chetong dun rinti Tirikam asahem kangpu ponahut kachetong dun aluhi sarpo KAECEM roton teron hin pensi ingpu ponlo Non ke wangji preya chiklo ni phai kre ke thom pen kre clear ni bangso jet ke wa f alir alon pen kapachun ponjia phanpura tirika mamaya hin pen kache sik chadang asai setame pangcheng pon bomlo News report Karbiang Long Live Bini Adap Abirta ke lapon si kantoni lo to me thag me ani ke me